Dylan Parry, dwi'n feddyg teulu yn hen Colwyn. Felly dwi wedi bod yn feddyg ers tua 20 mlynedd rwan, a wedi bod yn hen Colwyn am tua 15 mlynedd. Ti'n gweld bob math o bethau yn y job dwi yn, o ddydd i ddydd. Ond mae rhaid i ddweud na, dydy hynny ddim yn darparu ti am rei o'r pethau ti'n gweld yn ystod Cerddwn Ymlaen. Pan nath Rhys feddwl am y syniad gochwyn, dyma fo'n sôn amdano fo o gwmpas dechrau, dwi'n meddwl, 2012. Ac dwi wastad yn hoffi sialens, a dwi'n setio rhyw fath o sialens ymarferol i fi'n hun bob blwyddyn. A hefyd oedd o'n relevant i ngwaith i fel meddyg. A hefyd o'n i'n gwybod, serch be oedd Rhys yn deud ar y pryd, o'n i'n gwybod sef angen chydig bach o help ar yr ochr feddygol. So dyna sut nes i gael yn involved efo Cerddwn Ymlaen. Ti eisiau'r gwirionedd? Dwi ddim wedi gallu paratoi cystal a sy'n ni'n hoffi eleni. Dwi wedi bod yn hynod o brysur hefo pethau eraill sy'n mynd ymlaen. Dwi ddim efo formal training plan os lici di. Mae o fyny fanne o ryw fath, a dwi wedi bod yn gwario lot mwy o amser, o gwario rhan fwy o'n amser yn treinio ydi yn y coed yma, achos mae o reit ar stepen drws. A mae gennym ti dipyn o climb i fyny i gopa'r coed yma, gopa'r bryn. Felly dwi'n testio'n hyn allan y fanne. Bob blwyddyn mae gennau be dwi'n alw'n benchmark run. So, os dwi on form fel arfer, dwi'n gallu gwneud y run yna o dan 10 munud. Felly, i'r bobl sy'n clywed amdana fi'n sôn am y benchmark run a'r trydar a felly, honna fydd y run dwi'n gwneud. Beth sy'n hoffi ddeud ydy, da chi byth yn gwybod pryd y byddwch chi wrach yn yr sefyllfa yna. A dwi'n sôn am fi'n hun, dwi'n sôn am yn heulu, a mae pawb yn gallu bod mewn sefyllfa lle maen nhw'n disgyn ar fynydd, neu maen nhw yn troi ffer mewn rhywle anghysbell neu rhywle yng Nghymru, neu maen nhw mewn damwain car, a mae angen y gwasanaeth yna. So, beth sy'n ni'n ddeud ydy, pidiwch a cymeryd y gwasanaeth for granted. Mae yna rhywun yn rhywle yn gorfod codi arian ar ei gyfer o.